Shaiba! Bra Latif. Fama, di boli ma. Bra Latif. Bra Latif, zani maa. Bra Latif. Shaiba, ka wula ka a yɔhindi n tizoro maa? O yɛli ma ni o nyarila a mini Dagora. Yɛlimaŋli? O ka shɛli ni o yɛli. O yɛra ni a labisi o. Biɛli, o ŋmari ma la ʒiri. O ni chani tuma ni, n nyɛla o mini Dagora. A ni yi bi tahi ma, din ŋuna a ka shɛli din ni. Wula ka nini la yɛn taɣi a? Eh, ti malila program so n bɔri ni n chaŋ nimaani ka labi. Biɛni Naawuni zuɣu shɛli ba o bi bɔri ma. Latif, m mi ni yɛn niŋ shɛm, chaŋ chaŋ ni kuna. Okay. Nzo, man pun yɛla, a nya boys ŋɔ ŋuni ya, bɛ kuli yim na ni ti ti sɔŋ ba ka ti di bɛ laɣiri. Maa mi a yɛn believe a pam, man mini ka a doo maa ka o kuli kuli nyɛ o. Ŋun yi kana ka ŋuni kana maa mi ka a diri bi zaa, a yi di kpe ka a di kpe. Nzo, Eh. A nya mani yaa, boy ni konko n-laɣiri mani. Man ku je gabisibu gabisibu yɛtɔɣa n-gari kpe ka gari kpe ka gari kpe maa. Man biɛhigu ma ni ʒini bɔrila Bra Latif ka o nyɛ n guy. Man ka boy shɛli polo yaha. So na bɔri ni a yɛ ma ni like a Bra Latif ma o konko n-nyɛ o. A yi Bra Latif, man ni ku nyɛ paɣasabili hali ti noli ti kpe hali ŋun break man kaman ʒiya ŋɔ. Man na ʒi man ʒi doo pahili o zuɣu o konko. So a bi believiri ma. O konko n-nyɛ o. Bɛ ti ni o nyɛ o konko. Niŋ ni mo ka shɛba kpɛna line maa zuɣu. So wula ka n yɛn chani ti cheat o? Eh no, n zo so a bi bɔri n sɔŋsim bee? M bɔri a sɔŋsim bee? Niriba bɔri a sɔŋsim ni a ku yɛn a dim bia maa fiila. N zo maa ninvuɣ maŋli m-bala. O ka nia biɛɣu zaŋ kpa a tizɔdoo maa polo. Ka ni yɛli n tizɔdoo n-wum? Ni yɛl o ku wum. Amaa paɣ maŋli m-bala. Ka paɣ maŋli n-ku bala, ka paɣ maŋli m-bala. N waa sa yɛma ni a lihiri zuɣu maa ka dini m-bala maa. Mama ni yɛla ni a maai maa maŋa, pahi suɣilo, maai maa maŋa ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. M biɛli, ku yihim a nuu yɛtɔɣa maa ni, ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm, ni yiɣisi zabi maŋ zuɣu. Baseball. Wala ti fi n-chaŋ ti tuuni. Din ŋuna n-chaŋ ya. Eh, zuba. Kamna. Hey. Wannan bi viɛlli. La ilaha. Kawula, mirina ai ai ka boya ka ta kaɣi wula. Kawula. Ti bera bo. Ka a yuli booni bo? Shaibu. Shaiba. Ŋuna ka a be? Ka la a mi ma? A mi ma? Ai! So a ku ni wum bini booni so chairman duu maa? Ai! Din ŋuna ka yaŋɔ yɔ. Because a ni be yaŋɔ nti paagi a ni paai paari shɛli ka bi mi ma din ŋuna ka yaŋɔ. A yi kpe zaa, eh, mani suya building nim ŋɔ zaa a gba ya be o. Ɛhɛn. Ui! Eh, Shaiba, m be niŋ a gbaliŋ. A nya a ni ʒiya ŋɔ, eh, a simsila tiŋbɔŋɔ nima. Hmm? Di zuɣu yaa, ni yɛn niŋ shɛm, zaŋmi a namba ti ma. Yuŋ polo ka m bol a ka ti di fiila viɛnyɛliŋga. A gba ya be o. Paɣa so n ku tooi zaŋ namba zaŋ taba. N ko malila serious boyfriend. Ah! Yi maa yɛli tɔɣ shɛli. Nyin ka m bɔra bee a serious boyfriend ka m bɔra? Yi maa yɛli tɔɣ shɛli. Nyin ka m bɔra yɛya m bɔrila a boyfriend. Shɛba bɔrimi ka bɛ nyɛra, ka shɛba mi nya ka bɛ bɔra. Lala m-bala dunia ŋɔ ni, nyama nini je shɛli maa din ka so ŋun bɔra. Shɛba bɔrimi ka bɛ nyɛra, ka nyin nya ka yɛn na je. Lala m-bala dunia ŋɔ ni, nyama nini je shɛli maa. Amaa, ni waya.